เราเริ่มเลยนะคะ Um, ครับ how do I pronounce your name? ทิก TIK Tick T I T I K yes T I yes K. yes very short name yes Okay, Tick. Well, Tick. yes Scott's my Earth name, but it's not my real name. So that'sอ๋อ fine. We're doing well. I wanted to say that secondary implants like what we're going on cannot be removed on Earth by any technology on the planet or by anyone living in the atmosphere of Earth. And I will explain why. ให้แพรอืรี่แปลไหมมคะหรือไม่ต้องอ๋อให้คุณแพรรี่แปลครับอันนี้พอครับโอเคตัว secondary implant นะคะตอนนี้ยังไม่มีเทคโนครับโลยีบนโลกนี้หรือว่าคนบนโลกนี้สามารถที่จะ remove มันออกได้ภายในสนามบรรยากาศของโลกณเวลานี้ อ๋อ Okay? The reason is everything done by people to people, people to animals, people to plants, people to the environment, in 65 million years since the big dinosaurs were made extinct, is still recorded in the atmosphere of planet Earth. เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ไม่ว่าคนทำกับคนฆ่าสัตว์หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะถูกบันทึกไว้ที่สนามบรรยากาศรอบโลกตั้งแต่สมัย 65 ล้านปีก่อนตอนที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ It's not science that's known on Earth yet, but it will be. ตอนนี้วิทยาศาสตร์บนโลกยังไม่มีใครรู้นะคะแต่จะมีการได้รับรู้ People on Earth, everyone included, political and religious leaders, and the populace, even classified people, have subconscious minds they don't know they have. And they have what are called implants in those subconscious fields that affect them or influence them to make decisions based on fear of some kind. And because that's fear, they don't make correct decisions. That's why Earth's in the condition it's in. ทุกคนบนโลกรวมถึงนักการเมืองและผู้นำศาสนาต่างๆทุกคนต่างก็มีตัวที่เราเรียกว่าจิตใต้สำนึกและความกลัวถูกฝังเอาไว้โดยที่เราไม่รู้ตัวดังนั้นการทำงานการตัดสินใจต่างๆที่ตัดสินใจจากความกลัวจึงเกิดความผิดพลาดเราจะเห็นได้จากสถานการณ์ของโลกในปัจจุบันนี้ And this needs to change for everybody's well-being, all people on Earth included. และทุกอย่างจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนบนโลกนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง The beings I work with who remove secondary implants were not born on Earth. They do not have subconscious minds and they don't have implants. being ที่สกอตทำงานด้วยนะคะพวกเขาไม่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้และพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกและไม่มี implant ฝังอยู่ We do this out in space. This is going to be great for you. Outside of Earth's atmosphere, because that black area you see in a Hubble Space Telescope image of space that human yes eyes see as black, it's really a vast field of white golden light. What people call divine spirit, it's really a conscious living power. And Earth people need to learn how to work with that. เราทำงานกันที่นอกบรรยากาศโลกนะคะในสนามพลังงานที่เราเห็นเป็นความดำมืดโหวหวางแต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นพลังงานแสงสีขาวทองที่อัดแน่นไปด้วยสนามพลังงานที่คนบนโลกร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The way Earth people are right now, because they don't remember who they were when they were born before, they don't remember what they used to know, they don't know why they exist, they don't know what their destiny is. That's not normal. Earth people think it is, but it's not normal. คนบนโลกคิดว่าชีวิตในยามนี้ของเราเป็นเรื่องปกตินะคะแต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ไม่เป็นปกติเพราะเราจำไม่ได้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนเราจำไม่ได้ว่าเราเคยรู้อะไรและเราเคยอยู่ที่ดาวอื่นโลกอื่นมาก่อน Once I start this recording, which I've done, this becomes a pure telepathic communication, not psychic. It's through the pure hue from you, the being. You're a spherical being hovering above that body, not like this, between me and you and beings we're going to meet. เมื่อเริ่มมีการบันทึกการสื่อสารทางตรงหรือเรียกว่าการสื่อสารระหว่างแอตมากับแอตมาเริ่มเกิดขึ้นทันทีที่สนามพลังงานของหิวและมีการสื่อสารทางจิตกันระหว่างบีอิงต่างๆที่เราจะทำงานร่วมด้วยกัน Can you imagine what this world would be like if its political and religious leaders were free from subconscious fear?
ลองจินตนาการดูไหมคะว่านักการเมืองหรือผู้บริหารประเทศหรือผู้นำศาสนาต่างๆต่างก็ไม่มีความกลัวเหลืออยู่อีกแล้วโลกนี้จะเป็นอย่างไร But most people don't even understand to imagine it because they don't know that they're being misdirected to not remember who they are. คนบนโลกเรานี้ไม่สามารถที่จะจินตนาการได้นะคะทำให้เราไม่สามารถจะจำตัวตนของเราได้ว่าเราคือใคร We know why people on earth are trying to destroy themselves. It's not their fault. เรารู้ว่าทำไมคนบนโลกถึงมีความพยายามที่จะทำลายตัวเองนะคะจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของพวกเขา What was done to them was done to them without their permission, and it was done before they were born. So there's a lot for people to remember. สิ่งที่พวกเขาถูกกระทำกันนะคะเป็นสิ่งที่พวกเขาถูกกระทำกันก่อนที่จะมาเกิดบนโลกใบนี้โดยที่พวกเขาจำอะไรไม่ได้เดี๋ยวคุณติ๊กหลับตาเตรียมเข้าเจอนี่เลยนะคะ And when I say Oh, this is yep. when I say this is telepathic, it means that there's a flow of energy that's pure hue, it's telepathic, and it cannot be intruded upon or intervened by any negative nature or technology. You will have to trust me on this. เมื่อเริ่มมีการสื่อสารกันทางตรงนะคะพลังงานของฮิวก็คือจะส่งผ่านทำให้เรามีการสื่อสารกันทางตรงและการสื่อสารทางตรงนี่คือเป็นการสื่อสารที่ไม่มีอะไรไม่มีความเท็จหรือความโกหกหลอกลวงใดๆเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในพลังงานนี้ได้เลยขอให้เชื่อสกอตได้เลย What's most important on this journey is for you to have your own direct experience with recovering what you were made to forget because of secondary implants. ความสำคัญในการออกเจอร์นี่นี้นะคะก็คือเพื่อประโยชน์ของคุณติ๊กเองให้ได้จดจำได้ว่าเราเคยเป็นใครมาจากไหนนะคะแล้วก็ทำให้เราจำได้อีกครั้ง Secondary implants are not in the body, not in the brain. They're not little electronic chips under the skin. secondary implant นะคะไม่ได้เป็นชิปที่ฝังอยู่ในสมองหรืออยู่ใต้ผิวหนังของเรา That was done by classified people decades and decades ago to try to figure weight and test on some people without their awareness, a way to undo what was being done to them. ชิปที่ถูกฝังไว้ใต้ผิวหนังของคนบนโลกก็คือเกิดจากการกระทำของ classify เมื่อหลายสิบปีก่อนเพื่อต้องการที่จะแก้ปัญหาในสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญมา There was an experiment that failed. It didn't work การทดลองนี้ไม่ได้ผลนะคะ because the implants aren't in the body or nervous system. They didn't know that. เพราะว่า implant นั้นไม่ได้ถูกฝังอยู่ในระบบกล้ามเนื้อหรือในร่างกายพวกเขาไม่เคยรู้มาก่อน If you look at an image of the electromagnetic field that surrounds the planet Earth through the North Pole and comes in the South Pole, it is the hue. It's the first sound behind creation. It comes from that white golden light that's everywhere out there, and it forms around worlds so they can create little electromagnetic fields and float in a greater energy. เราจะเห็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกที่คลุมโลกเอาไว้ตั้งแต่ขั้วเหนือถึงขั้วใต้นะคะก็คือเป็นสนามพลังงานของฮิวที่อยู่ในอวกาศแล้วเราฟอร์มรูปเป็นสนามพลังงานที่อยู่รอบโลก So that energy right out in space, scientists today, even on Earth, know that is what they used to call dark matter. It's not dark at all. It's not molecules. It's not atoms. It's not DNA. It's not nuclear. It's not atomic. It is another energy altogether that supports all that. วันนี้นักวิทยาศาสตร์บนโลกนะคะได้รู้แล้วว่าสนามพลังงานความดำมืดรอบๆในอวกาศจริงๆแล้วเป็นสนามพลังงานที่ไม่ได้ดำมืดแต่แล้วก็ไม่ใช่เป็นพลังงานที่เป็นนิวเคลียร์อะตอมหรือโมเลกุลหรือ DNA ใดๆแต่เป็นพลังงานที่แตกต่างจากพลังงานของฟิสิกส์ของคนบนโลก More advanced spacefaring races, many of them human, that come to Earth, and they have been for a long time, understand how to work with that energy. So they're able to create anti-gravitic drives and go across the galaxy far faster than the speed of light. In fact, there is no limit to the speed of light that people on Earth have come up with, which limits their thinking. มีอิงต่างดาวที่มายังโลกใบนี้นะคะพวกเขารู้เรื่องของสนามพลังงานฮิวและรู้วิธีจะทำงานเรื่องกับสนามพลังงานของฮิวพวกเขาสามารถจะเดินทางไปยังดวงดาวต่างๆได้เหนือจากเรื่องของความเร็วของแสงและเสียง That's because they measured the speed of light with physical eyes on Earth in its atmosphere. And this is wrong because physical eyes cannot detect past a narrow band of light. แต่คนบนโลกนักวิทยาศาสตร์บนโลกเข้าใจว่าเรามีเรื่องของระยะทางและกำจัดในเรื่องของระยะทางและความเร็วเพราะได้ใช้ด้วยสายตาของทางไกลเหนือเรามองนะคะทำให้เราเห็นเพียงขีดจำกัดของเส้นพลังงาน
You are a spherically shaped energy being, what people on earth call soul without knowing what the heck it is, where it is, or anything else about it. But on the front cover of the Emerald Doorway book, that original artwork for the first time actually shows people on earth what they look like. That is not now, nor has it ever been a physical body. คุณติ๊กเองเป็นพลังงานทรงกลมนะคะที่เหมือนอยู่บนหน้าปกศิลปะบนหนังสือของ The Emerald Doorway นะคะนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเราซึ่งหนังสือเล่มนี้ทำให้คนบนโลกได้รู้จักเป็นครั้งแรกว่านี่คือร่างกายนี่คือตัวตนที่แท้จริงของเราร่างกายของเราไม่เคยเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเลย You, the real being, comes from a source far above what some people on earth think of as the void, far above it. คุณติ๊กตัวตนที่แท้จริงนะคะมาจากพระผู้สร้างดินแดนที่อยู่เหนือความว่างขึ้นไปอีกหลายมิติ Which means you originally came from there before you started playing around with running bodies like everyone else. หมายความว่าคุณติ๊กอยู่กับพระผู้สร้างตลอดเวลานะคะก่อนที่จะมีประสบการณ์มีร่างกายอยู่ที่ lower world. Your journey through creation goes back billions of years. And there's much that you've been made to forget. At some point, some tyrants got you, like they did everybody else on earth that's at a distant point, and put them on earth with no memory. This is being changed. ประสบการณ์ของคุณติ๊กเนี่ยมีมาในการสร้างสรรค์มีมาเป็นพันล้านปีนะคะแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเราเองกลับถูกไทรันต์จับมาแล้วมาเก็บไว้ยังบนโลกใบนี้โดยที่เราจับอะไรกันไม่ได้เลยถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง Before we go on the journey out in space, you must understand that you and everyone else that runs a physical body, no matter how unconscious or cruel or whatever they are, you all of us were at the beginning of creation as atmas made of the same energy as the source itself, and before the worlds of time and space were even built. ก่อนที่เราจะออกเจอที่กันนะคะขอให้คุณติ๊กได้เข้าใจและจดจำได้ว่าเราทุกคนที่เป็นอาตมาเราต่างก็อยู่กับพระผู้สร้างด้วยกันที่นั่นก่อนที่จะมีการสร้าง lower world. So if I ask you how old you are, I'm not talking about your physical body. ถ้าถามว่าตอนนี้คุณติ๊กอายุเท่าไหร่ไม่ได้ถามถึงอายุบนร่างของร่างกายนี้ You are older, as I am, Perry, and everybody else that I work with. Help them to remember what they were made to forget, that they are meant to be co-creators with the source behind all life. คุณติ๊กและเราทุกคนนะคะกับสกอตและแพรรี่หรือบีอิงอื่นๆต่างก็มีอายุกันเก่าแก่แล้วนะคะซึ่งบีอิงอื่นๆที่อยู่นอกโลกเขาจะมาช่วยให้เราจดจำได้ This cannot be avoided. It is our actual destiny. It's just that people have been made to forget all about it. ในการหน้าที่ของการสร้างสรรค์เป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะคะแต่ว่าคนบนโลกตอนนี้อาจจะลืมไป Secondary implants hold in place what is called a primary implant. They are in the electromagnetic field that surrounds you as a being. secondary implant นะคะเป็นตัว implant ที่ช่วยทำให้ตัว primary implant ทำงานอยู่ในสนามพลังงานรอบๆตัวตนที่แท้จริงของเรา These diabolical mechanisms are not in the atma itself, the real you. That can't be implanted. It's made of energy from source. Nothing negative can enter it. But they can be placed in a field of energy that surrounds you and affect you in negative ways. กลไกของ implant ถูกออกแบบมาด้วยความโหดร้ายป่าเถื่อนนะคะแต่ว่าไม่สามารถถูกฝังไว้ในแอตมาซึ่งเป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างได้แต่สามารถถูกฝังไว้ในสนามพลังงานรอบๆแอตมาได้ Secondary implants contain torture, death, and will kill you, will eat you if you try to remember who you are, but they're not your experiences. They're artificial and implanted behind really wonderful experiences you had in the universe. secondary implant ถูกฝังไว้ในสนามพลังงานนะคะโดยใช้ประสบการณ์อันสวยงามของเราและไปฝังอยู่ใต้ภาพประสบการณ์อันสวยงามนั้นโดยที่เราจำไม่ได้ I can say with complete confidence that you have had lives far more wondrous and more evolved than the one you're living on Earth today. They're your lives. You deserve to have them back. สกอตบอกด้วยความมั่นใจได้เลยนะคะว่าคุณติ๊กเองเคยมีประสบการณ์อันยอดเยี่ยมที่สวยงามมาก่อนที่จะมามีชีวิตอยู่บนโลกนี้นะคะ The beings I work with, human, are four-stranded. They have bodies, but they don't remove implants in a body. You'll see this in a few moments.
being ที่สกอตทำงานด้วยนะคะพวกเขาเนี่ยช่วยเรา remove our implant นะคะซึ่ง implant ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ฝังอยู่ในร่างกายเรานะคะเดี๋ยวคุณติ๊กจะเห็นกระบวนการในการเอาออก The beings I work with are highly skilled technicians, also master teachers. being ที่สกอตทำงานด้วยนะคะพวกเขามีความชำนาญด้านของเทคโนโลยีและพวกเขาก็เป็นมาสเตอร์ด้วย I trust them to remove implants for people because they are not from Earth. They didn't get born here. They have not been misdirected. They don't have subconscious minds at all. That's illegal out there. สกอตเองเชื่อใจเพื่อนต่างดาวต่างมิตินะคะเพราะพวกเขาไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้ไม่มีจิตใต้สำนึกและไม่เคยถูกฝังด้วย implant นะคะและที่เมืองของเขาดาวของเขาจะไม่อนุญาตให้ประชาชนเขาถูกฝัง implant This begins a journey, a grand journey, of beginning to recall what you were made to forget before you นี่ were เป็น born. นี่เป็นการเดินทางอันยิ่งใหญ่นะคะเพื่อเราจดจำได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำให้เราจำอะไรกันไม่ได้ This has nothing to do with mindless entertainment like everybody experiences on Earth. มันต่างจากการทำงานเพื่อความบันเทิงเหมือนที่คนอื่นบนโลกเขาทำกัน My motivations for doing this are not motivated by the things people find of value or what must captivates them in a lifetime, keeping them distracted from really remembering anything. งานของสกอตนะคะเป็นแรงบันดาลใจให้สกอตทำงานนี้ต่างจากคนบนโลกนะคะที่ทำให้เราจดจำอะไรกันไม่ได้เลย Until they're too old to do anything about it. แต่คนบนโลกมารู้ตัวอีกทีนะคะว่าเราแก่แล้วก็ทำอะไรกันไม่ทันแล้ว And then the being that cannot be destroyed or harmed, that is the real person, will leave this life with some fear, and the fear will drive them to reincarnate again with no memory. และอาตมาของคนบนโลกเนี่ยนะคะที่ยังจำอะไรไม่ได้เมื่อแก่แล้วก็คือสูญเสียร่างกายไปก็ไปมีชีวิตเกิดมาใหม่ก็ยังจำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม What begins on these journeys is direct experience. ในการออกเดินเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะเริ่มต้นจากการที่เรามีประสบการณ์ตรง The one power, living power behind all creation, begins to be a teacher in a different way for all people that begin to go through this process. พลังงานเดียวก็คือพลังงานของพระผู้สร้างนะคะและเมื่อเราได้มีการเชื่อมต่อแล้วเนี่ยนะคะก็จะมาเป็นอาจารย์สอนตรงกับพวกเรา What's most important to me is to assist others to have direct awakening experience, their own experience. สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับสกอตนะคะก็คือสอนให้คนบนโลกเนี่ยได้มีประสบการณ์ตรงเป็นของตัวเอง There is a sound, a first sound behind creation that was begun in the upper realities in what's called the ocean of sound and light. It's many dimensions, far above what people think of as the void. มีเสียงแรกนะคะที่มีใช้ในการสร้างสรรค์นะคะเป็นเสียงแรกที่เกิดขึ้นเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไป There are several Buddhist monks that I work with guiding now because they have a right to know there's something beyond the void, and there is. ตอนนี้นะคะสกอตได้ทำงานกับพระสงฆ์บางรูป2-3 รูปนะคะนำพวกเขาไปเหนือดินแดนของความว่างและตอนนี้พวกเขาก็เริ่มได้รู้แล้วนะคะว่าเหนือความว่างยังมีอะไรอยู่ Anybody that believes the void is the realm of the Supreme Being is not correct. หลายคนที่เชื่อว่าดินแดนของความว่างหรือนิพพานเนี่ยด้านข้างบนนั้นไม่มีอะไรอยู่เข้าใจผิดนะคะ When they believe that, they don't imagine anything higher, so they're bound to the lower worlds of time and space. เมื่อเชื่อแบบนั้นแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะจินตนาการต่อไปได้ดังนั้นก็เลยทำให้เรากลับมาอยู่กับโลกใบเดิม We are not meant to be like that. เราไม่ควรจะเป็นแบบนั้น That was not the original plan. เพราะว่านั่นไม่ใช่เป็นแผนการแรก You could say that the old experiment is a failed experiment. The experiment of good and evil is being retired in favor of what we call the hue expansion ray moving through that omnipresent power to help move things through in one new way that doesn't reverse itself, doesn't go up and down, doesn't go back and forth, only onward and upward. ในการทดลองสร้างสรรค์แรกนะคะที่มีทั้งสิ่งดีและไม่ดีนะคะมันไม่ได้ผลนะคะเราเลยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงการสร้างสรรค์ใหม่เพื่อให้เป็นทางเดียวเพื่อเป็นการหยุดระบบของไทรันแล้วก็เดินทางกลับบ้านอย่างเดียว You've always been telepathic. เรามีการสื่อสารกันทางจิตเสมอ But people have been terrified to remember this. แต่คนบนโลกนะคะทำให้กลัวที่ไม่สามารถจะทำมันได้แล้ว It is the spherical being you are that's telepathic, not your brain and body. แต่คือแอตมาของพวกเรานะคะที่มีการสื่อสารทางจิตไม่ใช่ร่างกายของเรา The human brain has no mechanism to imagine anything.
ในระบบกลไกสมองของเราไม่สามารถที่จะจินตนาการอะไรได้ People daydream, everybody knows how to do that. You daydream going to the store and your body follows. เราทุกคนบนโลกเราเรียกว่าฝันกลางวันหรือจินตนาการเป็นนะคะอย่างเช่นเราคิดว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านเราจินตนาการแล้วเราก็พาร่างกายเราไป And since people on earth are not taught any of this growing up, anywhere, they don't know how to do this when they're grown up. They just daydream and go to the store and keep it earthbound. They don't know it can work in other wondrous ways. เพราะคนบนโลกไม่เคยถูกสอนหรือได้รับการสอนนะคะเราเลยใช้จินตนาการไม่เป็นเราเลยจินตนาการได้แต่การใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้เท่านั้นถ้าเรารู้เราสามารถที่จะจินตนาการไปยังความเป็นจริงอื่นๆอันมหัศจรรย์ I serve as a guide with very advanced beings that I co-work with that are not from Earth. This begins a process of plugging you into the pure hue out in space, and it makes a direct connection between you and the source you came from. เมื่อสกอตได้เริ่มไกด์นะคะโดยทำงานกับบีอิงอื่นๆนะคะเราทำงานในสนามพลังงานของฮิวซึ่งจะทำให้คุณติ๊กได้มีการเชื่อมต่อตรงกับพระผู้สร้าง Once that's done, implants and things like that, when they're removed, can never be done to you again. It's permanent. It's one way. เมื่อเราทำเอาอิมแพลนออกไปแล้วนะคะคุณติ๊กจะไม่ถูกฝังอีกแล้วนะคะตลอดไป Imagine someone you love and respect. You're grateful they are in your life, a person, place, or thing, but something that when you visualize it, it makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่รักและเคารพไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของนะคะแต่เมื่อนึกถึงแล้วทำให้เรายิ้มออกได้ It opens a doorway through the pineal gland in the center of the brain. เป็นการเปิดดอร์เวย์นะคะที่ภายในในส่วนกลางสมองของเรา Telepathically, if I don't share this consciously with you, you may never find it in your entire life. ถ้าเกิดสกอตไม่ได้พูดให้เราฟังแบบนี้นะคะเราอาจจะไม่เคยเจอความจริงนี้ Not because you're not capable, because you don't know that you can. ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่มีความสามารถนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราทำมันได้ At the core of this is terrible experiences that are artificial implanted to steer you away from remembering who and how and what did this to you. เพราะไอ้ตัว implant ตัวนี้นะคะที่ทำให้เราไม่สามารถจะจำอะไรได้และใครทำอะไรกับเรามาไว้บ้าง Don't feel alone. It was done to everybody that's on earth today. ไม่ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะเพราะคนบนโลกทุกคนก็ถูกกระทำมาแบบนี้ It was done to me. I came here as a diplomat to help change things after World War II. แล้ว And สกอตเองก็ that ship was intercepted. แล้วสกอตเองก็ถูกกระทำมาแบบนี้นะคะตอนที่มายังโลกในฐานะของทูตแต่สกอตเองก็คือถูกฆ่าตายนะคะแล้วก็ถูกทำลายก็เลยถูกบังคับให้มาเกิดในร่างกายนี้ตอนอายุ3 ขวบ That had to do with a leak amongst the Galactic Alliance Council. Someone's wife was captured by reptilian people at the time and blackmailed to reveal my journey to Earth. And I was killed and stuffed in this body when it was 3 years old. เหตุการณ์เกิดขึ้นจากใครบางคนในกาแล็กติกนะคะที่ภรรยาครอบครัวของเขาถูกเรปทิเลียนจับตัวไปแล้วก็เกิดทำให้แผนการของการเดินทางมายังโรครั่วไหลทำให้สกอตเนี่ยถูกฆ่าตายและถูกบังคับให้มาเกิดในร่างกายนี้ตอนอายุ3 ขวบ It was not alone. It was done to everybody one time or another, often long before they were put on Earth. แต่สกอตเองก็ไม่ได้อยู่โดยลำพังนะคะเพราะทุกคนบนโลกนี้ต่างก็ถูกกระทำมาแบบนี้ก่อนที่จะมาเกิดยังโลกใบนี้ This cannot be done anymore to people on Earth. The tyrants, the few that were on Earth, little gray abductions and few reptilians and bases, they've all been removed from our solar system, but not by anybody on Earth. ตอนนี้จะไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นบนโลกอีกแล้วนะคะเพราะว่าเกรย์หรือว่าเรปทิเลียนต่างๆที่พวกเขาเคยลักพาตัวคุณบนโลกไปหรืออยู่ที่ฐานทัพใต้ดินพวกเขาถูกเอาออกจากโลกนี้ไปแล้ว They were taken off-world by the Galactic Alliance Council, sent home, not killed. Our solar system is quarantined. พวกเขาถูกนำออกจากโลกนี้ไปโดยพันธมิตรกาแล็กติกนะคะโดยสภากาแล็กติกโดยที่ส่งกลับพวกเขาไปโดยที่ไม่มีการถูกฆ่าตายและโลกของเรานี่คือได้รับการคุ้มครอง The way leaders of countries today on Earth are thinking, they're making decisions based on subconsciously influenced fear, and that's always destructive. ผู้นำบนโลกตอนในปัจจุบันนี้นะคะพวกเขาตัดสินใจบริหารสิ่งต่างๆก็คือเกิดจากความกลัวที่อยู่ในจิตใต้สำนึกนะคะ Negative, it's artificial, and the only thing that come out of making decisions based on fear is destructive. ความคิดต่างๆที่เป็นลบเนี่ยนะคะก็คือเป็นเราเรียกว่าเป็นอารมณ์ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมานะคะแล้วพวกเขาก็ไม่รู้ตัวว่ามันเป็นเรื่องของอยู่ที่จิตใต้สำนึก
Before we go on this journey out in space, you should know that we do not have a future in space travel. China, the US, and Russia thinking they're going to go out in space and fight over the spoils of other planets is an illusion because space is, in fact, already occupied by far more advanced races. ในการที่เราออกไปนอกโลกกันนะคะขอให้รู้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นอเมริการัสเซียหรือจีนเราไม่มีอนาคตนะคะในการที่จะออกไปนอกโลกถ้าเกิดเรายังใช้ชีวิตกันแบบนี้เพราะในอวกาศต่างๆนั้นต่างก็มีบีอิงต่างๆอยู่เยอะแยะมากมาย And this is why our solar system is quarantined. นี่คือเหตุผลว่าทำไมณเวลานี้ระบบสุริยะจักรวาลของเราจะต้องได้รับการคุ้มครอง Their beings have reverse engineered extraterrestrial technology. The US is starting to disclose this after 70 years, starting this year. ในปีนี้นะคะทางอเมริกาเขาได้เริ่มมีการ disclose นะคะในการนำเทคโนโลยีของต่างดาวมาใช้ Because they have been informed from people from other worlds that they must do this for the people of this planet, or by a certain time, or that will be done for them without their help. เพราะผู้นำclassify ของโลกเราได้รับการบอกจาก being ต่างดาวนะคะบอกว่าให้ออกมาเปิดเผยความจริงให้ประชาชนรับรู้ ถ้าไม่อย่างนั้นต่างดาวจะมาทำเองโดยที่ classify จะไม่รับการช่วยเหลือใดๆ This is not a threat to harm anyone. It's not a threat against world leaders or anybody like that. It is saying that everybody on Earth will know the extraterrestrial element exists and who they are. 80 different races coming here. More than that. They need to know it. Because if they don't, and we don't receive help from off-world, people on Earth will annihilate themselves. It's certain. การที่ให้ disclosure เนี่ยไม่ใช่เป็นคำขู่นะคะแต่เป็นการเพื่อจะให้classify ออกมาบอกประชาชนว่ามีเผ่าพันธุ์ดวงดาวมากกว่า80เผ่าพันธุ์เนี่ยมายังโลกของเรานะคะถ้าไม่มีการบอกความจริงหรือเปิดเผยเรื่องราวต่างๆเหล่านี้โลกของเราก็อยู่ในภาวะที่ทำลายโลกกันเองได้แล้ว You can imagine what I had to go through alone on this planet to recover what was taken from me. And at the end, I had the choice of being in revenge or doing something constructive with friends from other worlds to change things in a new direction for the first time. ลองจินตนาการดูนะคะว่าสกอตเองต้องผ่านขั้นตอนนี้อย่างคนเดียวในช่วงเวลานั้นนะคะเมื่อได้ค้นพบความจริงแล้วก็คือสกอตมีทางเลือกว่าจะแก้แค้นหรือว่าจะช่วยเพื่อนต่างดาวต่างมิติในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ I am in the process of fulfilling the reason I came to this planet, even if it's many decades late. ตอนนี้นะคะสกอตก็คือจะทำงานต่อที่ตัวเองได้รับมอบหมายไว้ก็คือในฐานะทูตนะคะแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแล้วหลายสิบปีก็ตาม I do not fear, nor should you, nuclear war. สกอตเองและคุณติ๊กเองก็ไม่ควรจะกลัวเรื่องของระเบิดนิวเคลียร์ I mean, not in any way, shape, or form. There's a reason for this because of what I know. ไม่มีอะไรต้องกลัวเลยนะคะไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตามเพราะว่าสกอตมีเหตุผลที่ได้รู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้อย่างดี During the Cold War with the former Soviet Union, United States, after World War II ended, these guys actually pushed the button to annihilate us in nuclear war 12 separate times I know of. ในหลังจากสงครามครั้งที่2หยุดลงแล้วนะคะก็เกิดสงครามเย็นขึ้นระหว่างอเมริกากับรัสเซียได้มีการกดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์ขึ้น12ครั้ง And they did this out of fear, of course. พวกเขาก็ทำที่เกิดจากความกลัวนั่นเอง Now here's the thing. Each time they tried that, their launch computers were shut down in the Soviet Union and the United States from space. แต่ทุกครั้งนะคะไม่ว่าอเมริกาหรือรัสเซียเนี่ยเขากดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์ทุกครั้งจะได้รับการปิดสัญญาณจากนอกโลก Usually 3 ships would hover over their launch control bases and shut them down and leave, not say another word. They don't want to run countries, they don't want to control the planet. But there's one thing they will not tolerate, and that is a bunch of bozos on Earth blowing themselves up that would harm billions of other lives they don't even know exist. วิธีการนะคะว่ามีการกดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมาจะมียานบิน3 ลำนะคะลอยอยู่เหนือในฐานที่มีการกดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์แล้วพวกเขาก็ออกไปจากนอกโลกของเราพวกเขาไม่ได้ต้องการเข้ามาควบคุมหรือจัดการอะไรโลกของเรานะคะเพราะถ้าเกิดมีการระเบิดนิวเคลียร์จะทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตเป็นพันล้านชีวิต If you were in the shoes of the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds, located on a central managing planet called Zetronomy 1 near the galactic core of this galaxy, representing over 450 million spacefaring races in just under a half of the galaxy, you wouldn't tolerate it either.
ถ้าคุณติ๊กเองทำงานในพันธมิตรกาแล็กติกเพื่อปลดปล่อยให้โลกเป็นอิสระนะคะที่อยู่ตรงแกนกลางกาแล็กซี่ของเราที่มีตัวแทนจากดวงดาวต่างๆ450ล้านดวงดาวหลากหลายเผ่าพันธุ์คุณติ๊กเองก็จะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับโลกของเรา The leaders of Earth, in religious and political, have been implanted. I don't blame them for what they're doing because they can't control it. This needs to change so life on Earth it can become a spacefaring world. It's not going to do it through rocket ships that take fuel and oxygen aboard to go out in space. Those things will never fly fast enough or far enough to reach anywhere deep in space. ผู้นำโลกและผู้นำศาสนาต่างๆนะคะพวกเขาต่างก็ถูกอิมแพลนฝังไว้เราก็ไม่อยากจะโทษพวกเขานะคะแต่การที่จะให้โลกของเราออกไปมีร่วมสัมพันธ์กับกาแล็กติกนอกโลกได้เนี่ยนะคะเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อนนะคะเพราะว่าไอตัวยานบินที่เรามีกันอยู่บนโลกเนี่ยเราไม่สามารถออกไปนอกโลกได้ Eisenhower, in that time, President Eisenhower actually met with extraterrestrials in secret, scared him. Even the good ones, because they were so much farther advanced than we are. They feared that if they wanted to take us over, they could do it in 5 minutes. ไอเซนฮาวเวอร์นะคะก็คือประธานาธิบดีอเมริกานะคะในช่วงเวลานั้นเขาได้เจอต่างดาวทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีแต่เขาก็เกิดอยู่ในภาวะที่ความกลัวมากนะคะเพราะว่าต่างดาวนั้นก็คือวิวัฒน์ไปจากโลกของเรามาก They just gotten their nuclear weapons and they didn't want to give them up. They created artificially altered isotopes to be in balance to create bomb grade ore out of original nuclear reactors. They used spent fuel to develop these things, but people on Earth did not earn this technology. คือในช่วงเวลานั้นนะคะเราก็มีเราเรียกว่าเป็นระเบิดนิวเคลียร์เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือจับอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เป็นของโลกนะคะแต่เรานำมาจากต่างดาว It was snuck into this planet illegally through the Nazi scientists, through Hitler, who was set up to kill off 3/4 of the planet's populace. It failed, of course, but we didn't earn the technology of nuclear bombs. That's ancient, ancient history out in the galaxy. ซึ่งไอ้ระเบิดนิวเคลียร์ต่างๆเหล่านี้นะคะที่ถูกนำมายังโลกเราเนี่ยในสมัยของนาซีนะคะที่ตอนนั้นมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไปจำนวนมากเลยนะคะเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาบนโลกนะคะเป็นเป็นการนำเทคโนโลยีที่เก่าแก่มาแล้วมายังโลกนี้โดยต่างดาวฝ่ายไม่ดี In all this time, when people have tried to shoot down their ships or capture some aliens or pick up a crash craft, in all this time, what they call aliens never retaliated. Never once. ในช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่เราคนบนโลกเนี่ยพยายามที่จะยิงยานบินให้ตกหรือว่าพยายามที่จับยานบินที่ตกมาแล้วเนี่ยนะคะซึ่งต่างดาวยานบินต่างๆที่บินอยู่พวกเขาไม่เคยคิดที่จะมาแก้แค้นหรือทำอะไรคนบนโลกเลย Of course, you'd think people on Earth and leaders would have learned something from that by now, but fear drives them so they don't learn. แต่ว่าจากสิ่งที่พวกเขาไม่เคยโต้ตอบเลยคิดว่าคนบนโลกเนี่ยจะได้เรียนรู้จากอะไรจากเหตุการณ์นั้นแต่เราคนบนโลกก็ไม่เคยเรียนรู้เลย The massive people on this planet, maybe 8 billion, do not have a ghost of a chance of saving themselves from the direction they're headed without the greater God, without beings from other worlds having some desire to intervene here. Without that, we wouldn't survive. คนบนโลก8,000 ล้านคนเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเองหรือเอาชีวิตรอดอยู่เลยถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากต่างดาวต่างมิติที่เข้ามาช่วยเหลือโลกของเรา So you can see the importance of people on Earth at least getting up enough courage and being helped to invite their assistance because the technology they have could transform this world in a day. คนบนโลกจะต้องมีความกล้าหาญนะคะเพื่อให้ต่างดาวต่างมิติเนี่ยเขาเข้ามาช่วยเพราะเทคโนโลยีที่พวกเขามีเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ภายในเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น They already offered to do this after World War II and were turned down by 35 countries who wanted people to be baby boomers and feel safe by their militaries and have babies and rebuild a damaged world. This is why they decided to classify all this. They were scared. จริงๆแล้วข้อเสนอนี้นะคะที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆมาให้คนบนโลกในด้านดีนะคะถูกปฏิเสธไปและตอนนั้นรัฐบาลของโลกเราก็ใช้วิธีการที่เราเรียกว่าเป็นช่วง baby boomers นะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีกำเนิดขึ้นมากมายแล้วก็ใช้กำลังทหารเพื่อใช้ในการปกป้องโลกและปิดบังเรื่องราวเหล่านี้ไว้กับคนบนโลก The reason I'm on this planet at this time is to help change this into an unexpected different direction than Armageddon. ป
ตอนนี้นะคะที่สกอตมาอยู่ในโลกในช่วงเวลานี้ก็คือช่วยป้องกันโลกของเรานะคะไม่ให้เกิดสิ่งต่างๆเกิดขึ้น And believe me when I tell you that my motivations are not earthbound. ขอให้เชื่อเลยนะคะว่าในความตั้งใจของสกอตเนี่ยในแรงบันดาลใจของสกอตเนี่ยนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหมือนกับคนบนโลก And it's clear that you need this awakening background to go on this journey properly. มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่คุณติ๊กจะต้องรู้เรื่องราวแบ็กกราวด์ต่างๆเหล่านี้ก่อนที่เราจะออกเจอร์นี่กัน This is only for your uplifting benefit, not for any other reason. นี่เพื่อประโยชน์เฉพาะของคุณติ๊กเองนะคะเพื่อให้ได้รู้ความจริงไม่มีเหตุผลอื่นเลย You are a spherical being. You always have been. You're running a body. No big deal. You're hovering above your body right now. It looks like the front cover of the Emerald Doorway book. That's what you actually look like. It's beautiful. It's really cool. People don't know this. So คุณติ๊กเองนะคะเป็นอาตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของตัวเองเป็นสิ่งที่สวยงามนั่นคือตัวตนที่แท้จริงเหมือนกับบนปกหนังสือ The Emerald Doorway two beings named Dantiam and Lamtiam are standing beside you. They are associates of Shantil and Tonaltil, the two couples I've introduced to people on Earth so far. There are several billion of them. Very advanced, very well trained. They know how to get these problems out of the subconscious arena of people on Earth. ตอนเทียมรันเทียมนะคะเป็นคู่ที่สกอตแนะนำให้คนบนโลกรู้จักพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกับชอนทิลโทโนทิลพวกเขาได้รับการฝึกการเทรนมาอย่างดีนะคะและพวกเขารู้วิธีการที่จะปลดปล่อยเอาจิตใต้สำนึกนี้ออกจากคนบนโลกได้ They're about 6 feet tall, long blonde hair to their shoulders. They have a little Galactic Alliance uniform on, but these forms they're showing you are pure energy. They look human. They actually have actual bodies on a ship out in space, and they must leave their bodies like this in order to remove secondary implants. And you'll understand once we go through it. ตอนนี้ทั้งคู่ยืนอยู่ข้างๆคุณติ๊กนะคะก็คือผมยาวบลอนด์นะคะใส่ชุดกาแล็กติกอายุประมาณ36 ปีพวกเขาคือต้องออกจากร่างกายของเขาที่อยู่ในยานเพื่อใช้ร่างกายทางพลังงานมาทำงานนี้อยู่ข้างๆคุณติ๊กเดี๋ยวคุณติ๊กจะเข้าใจมากขึ้น If you look above them, you're going to see with your imagination, which is just daydreaming, everybody knows how to do that. You'll see there's these beautiful spherical atmas hovering above the forms you're showing you. And you're up near the ceiling looking left and right, and you can see them. And then you realize you have this male body, about 36, perfectly handsome, trim, radiant, just like they are. And this is how we show ourselves to each other as beings. แล้วคุณติ๊กเองก็เห็นอาตมาที่ลอยอยู่ในร่างกายของทั้งคู่นะคะแล้วคุณติ๊กที่เป็นอาตมามองไปทั้งซ้ายทั้งขวาก็เห็นอาตมาของเขาสว่างไสวนะคะแล้วก็มีร่างกายทางพลังงานคุณติ๊กเองก็มีร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ36 ปีหล่อเหลาหุ่นกระชับสมส่วนแล้วก็เป็นร่างกายที่เป็นพลังงานสว่างไสวเหมือนกับพวกเขา Dantiam and Lamtiam are actually serving to keep your secondary and primary implants turned off so you can go on this journey. And remember, you once knew how to do this. ตอนเทียมรันเทียมนะคะปิดตัว secondary implant กับ primary implant ในขณะที่เราออกเจอร์นี่ให้นะคะเพื่อคุณติ๊กได้มีประสบการณ์นะคะซึ่งครั้งหนึ่งคุณติ๊กเองก็เคยทำแบบนี้ได้นะคะก็คือโปรเจกต์ร่างกายทางพลังงานออกมาได้ You can hear a sound. It sounds like gentle rumbling thunder without lightning. It comes from the sound behind the physical universe, from the omnipresent power, the living power, the hue. คุณติ๊กจะได้ยินเสียงฮัมเหมือนกับเป็นเสียงฟ้าร้องนะคะโดยไม่มีเสียงฟ้าแลบฟ้าผ่าใดๆนะคะเป็นเสียงที่ถูกส่งออกมาอย่างโลกทางกายภาพ The hue comes from the first half of the word human, hidden in plain sight. ฮิวก็คือเป็นคำที่อยู่ถูกซ่อนไว้ในคำว่า human นะคะก็คือคำว่า ฮิวนั่นเอง No one patents or possesses or controls the hue. It's the omnipresent power itself. ไม่มีใครเป็นเจ้าของหรือว่าจดลิขสิทธิ์เรื่องของฮิวได้นะคะเพราะฮิวนี้ก็คือเป็นของพระผู้สร้างส่งตรงมาจากพระผู้สร้างเลย We're meant to co-creatively communicate with it directly, not worship it. เรามีหน้าที่ในการที่จะร่วมสร้างกับพระผู้สร้างนะคะแต่ว่าไม่ใช่ในรูปแบบของการกราบไหว้บูชา The actual source behind all life, what is called prime creator by advanced races, never demanded we worship it. It was that we respect it, know it directly, and then respect all life. พระผู้สร้างซึ่งอยู่เบื้องหลังในการสร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่งไม่เคยขอให้ใครมากราบไหว้บูชาขอเพียงแต่ให้ทุกคนรักและเคารพในทุกสรรพสิ่ง And I could take you on a journey, if you're willing,
beyond secondary implant removal, out into the multiverse and up into the upper worlds. Because if we get above the void, we're in pure positive energy. There's no negative nature. And it is there where we can co-create changing the way things are here. สกอตเองจะขออนุญาตคุณติ๊กนะคะถ้าเกิดว่าจะพาคุณติ๊กขึ้นไปยังดินแดนที่เหนือความว่างขึ้นไปยังดินแดนของความจริงที่อยู่ข้างบนนั้นเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลง First things first, let's get rid of 3 secondary implants. แต่เริ่มจากการที่เราเอาตัว secondary implant 3 ตัวนี้ออกก่อน When I send out the hue, I'm not alone in doing it. Ambassador Turelian, the Dantian and Lamtian, some master teachers like Ramuno Pelham, Etan Den, and many others are doing it with me, out in space, in the pure hue. ในบรรยากาศในอวกาศนอกโลกนะคะเมื่อยามที่สกอตส่งฮิว Ambassador Tolarian ชอนจิวทนโนจิวMaster Ramu Master พลัมเมธาดิงและ Master Being อื่นๆร่วมกันส่งฮิวพร้อมกัน When I do this, we're connecting a series of doorways that a being called Satnam that resides in the plane just above the void comes and observes what we're doing. He never did this before in galactic history. Something new. เมื่อสกอตมีการส่งฮิวนะคะก็คือเป็นการเชื่อมต่อดอร์เวย์หลายๆดอร์เวย์นะคะแล้วก็เป็นการเชื่อมต่อกับซัดนามที่อยู่ดินแดนของแอตมานะคะซึ่งจะให้เขาเนี่ยให้ซัดนามเนี่ยเข้ามาร่วมในการสังเกตการณ์ซึ่งซัดนามเองไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนตั้งแต่มีการสร้างสรรค์มา He does this to bring an energy from above the void down here through Ambassador Turelian and out in the space around us, so we're in a little bit higher form of the hue than what surrounds us in space. ในการทำงานตรงนี้นะคะก็คือจะมีการนำพลังงานจากupper world ลงมานะคะผ่านทอร์เรียนมานะคะซึ่งเป็นพลังงานที่สูงกว่าพลังงานในอวกาศของเรา Imagine being at 10,000 feet in the atmosphere of Earth. Don Tam and Lam Tam are standing beside you, and you're looking down through the roof of your own house, looking at you floating above your body. You were in both places at the same moment. จินตนาการตอนนี้คุณติ๊กลอยอยู่ที่ 10,000 เมตรนะคะมองกลับลงมาที่เพดานห้องคุณติ๊กก็เห็นว่าตัวเองลอยอยู่เหนือร่างกายทางกายเนื้อที่บ้านของเรานะคะคุณติ๊กอยู่ทั้ง2ที่พร้อมกัน Because the Atma you are has a multi-dimensional capable nature. เพราะอาตมาตัวตนของคุณติ๊กมีความสามารถในการที่จะอยู่ได้หลายที่พร้อมกัน As was shared with you previously, you once knew this very well. อย่างที่เคยบอกไปนะคะก่อนหน้านี้ว่าคุณติ๊กเองรู้ความจริงตรงนี้มาอย่างดีแล้ว You've had more wondrous lifetimes, far more evolved than you are now in your past, and those should be available to you. คุณติ๊กเคยมีชีวิตที่วิวัฒน์ไปอย่างมากๆแล้วนะคะในอดีตตอนนี้ก็คือควรจะนำมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง You have a right to them. They're you. คุณติ๊กมีสิทธิ์ที่จะรู้นะคะเพราะนี่คือตัวตนของคุณติ๊กเอง And suddenly you find yourself in space as a spherical being in a circle of beings around Ambassador Turelian. It doesn't appear like a blackness in the background like you see in a Hubble Space Telescope image out here. You're not using physical eyes. That part of your brain's turned off. You've closed off the negative atmosphere coming into your being. คุณติ๊กเองนะคะในขณะนี้ก็คือเป็นรูปร่างทรงกลมเป็นพลังงานลอยอยู่ในอวกาศอยู่กับบีอิงอื่นๆที่ล้อมรอบทอร์เรียนนะคะในขณะนี้คุณติ๊กก็คือร่างกายของที่บ้านของเราหลับตาอยู่นะคะเราตัดขาดจากสิ่งแวดล้อมที่โลกของเราแต่เราใช้ตัวตนที่แท้จริงของเราในการมองทุกสิ่ง Everyone leaves their body every night when they put their body in the trance state called sleep. It means you're running it through the pineal gland in the center of the brain, but you're not the brain. ทุกคนที่โลกนะคะเวลาหลับเราจะออกนอกร่างกายเพื่อไปมีประสบการณ์นะคะก็คือโดยการแอดมาเนี่ยก็คือสั่งการผ่านต่อมภายในที่อยู่ตรงศูนย์กลางของสมองของเรา A body does not run itself. Brains don't run themselves. It's like a car. It sits there unless you get in and turn the key. That's the way the Atma runs bodies. วิธีการที่แอดมา ควบคุมร่างกายนะคะก็คือว่าผ่านการควบคุมที่ต่อมภายในแกลนนะคะเหมือนกับวิธีการที่เราสตาร์ทรถนะคะเพื่อให้รถมีการขยับเคลื่อนไหว In space, out in this white golden light you see everywhere, it's not black to you. You can see that this surrounds the earth, the moon, the sun, the stars. It's everywhere.
ในอวกาศนะคะตอนนี้รอบๆข้างคุณติ๊กเนี่ยที่เราเห็นเป็นตักเต็มไปด้วยแสงสีขาวทองนะคะไม่ได้ดำมืดอย่างที่เราเห็นตามภาพต่างๆแล้วก็เห็นดวงดาวพระจันทร์นะดวงตะโลกต่าง There's a sound like gentle rumbling thunder with no lightning, pervasive in the physical sound the physical universe makes all around us. It's the hue. ๆในโลกกายภาพนะคะที่เราอยู่กันนี้ก็คือเราจะได้ยินเสียงมันเสียงฟ้าร้องอยู่ไปทุกที่นะคะแต่ไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวใด Ambassador Trillian showing you a body 18 feet tall. Hey, Sayrays. They immortalized those bodies in a special way over 1 billion Earth years ago, and they were very tall. ๆ Ambassador Tolarian นะคะซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์เซเรนะคะเขาปรากฏร่างกายทางพลังงานเมื่อมีอายุเป็นพันกว่าล้านปีก่อนและได้มีการเก็บร่างกายของเขาให้เป็นอมตะในรูปแบบพิเศษนะคะแล้วก็สูงมากด้วย They were 18 to 25 feet tall, actually. สูงประมาณ18 ถึง 25 ฟุตเลย We get the DNA, the two-stranded DNA, from them. เราได้รับ DNA 2 สายจากเผ่าเซเร They were a race that helped evolve many types of beings: human, humanoid, reptilian, greys, tall whites, you name it in the galaxy. They had a hand in evolving them upward into spacefaring capability, and then they vanished for a while. เซเรนะคะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ช่วยให้มีการก่อกำเนิดเผ่าพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นลักษณะคนฮิวแมนหรือฮิวแมนนอยหรือเผ่าพันธุ์ต่างๆในกาแล็กซีเราออกชื่อมาได้เลยนะคะพอพวกเขาสร้างมาแล้วพวกเขาก็หายไปชั่วคราว They vanished to see what we would do with it. คือเขาหายไปเพื่อลองดูว่าพวกเราจะทำอะไรกับ DNA นี้ And everybody knows we didn't do very well with it. และเราทุกคนก็รู้ดีนะคะว่าพวกเราทำอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับการที่เรามี DNA กันแบบนี้ I first met Ambassador Trillian when they first returned into this galaxy because they didn't evolve here. ครั้งแรกนะคะที่สกอตได้เจอกับAmbassador Tolarian เนี่ยนะคะครั้งแรกก็คือที่กาแล็กซีของเรานะคะตอนนั้นเขาไม่ได้วิวัฒน์มาจากกาแล็กซีนี้นะคะ He appeared on Zetanami 1, which is a world 4 times bigger than Earth with no polar ice caps, has 3 moons the size of Earth, no polar ice caps, and those planetary systems circle what's called a trinary sun system. Ambassador Tolarian ปรากฏตัวที่ดาวเซตรานามีนะคะซึ่งเป็นดวงดาวที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราแล้วก็มีดวงจันทร์3 ดวงแล้วก็อยู่บนระบบดวงอาทิตย์3 ดวง And if you wish, we can go on a journey there one day. It's near the galactic core, not in it, but near the galactic core of the Milky Way galaxy. ถ้าคุณติ๊กต้องการนะคะวันหนึ่งเราก็จะสามารถไปที่ดวงดาวนั้นได้ดวงดาวนี้ไม่ได้อยู่ในแกนกลางกาแล็กซีนะคะแต่อยู่ใกล้ๆกัน There are 5,000 members that sit in a circle in a dome there that represent 450 plus million spacefaring races. มีสมาชิกนะคะ 5,000 คนที่นั่งอยู่ในโดมแห่งนั้นนะคะโดยเป็นตัวแทนจากดวงดาวจากเผ่าพันธุ์ต่างๆ450 ล้านดวงดาว There's no such thing as Star Trek-ish radioactive warp core driven ships in the future. They're banned. There is no radioactive materials used in this technology. They're illegal. อย่างเรื่องราวของหนัง Star Trek นะคะซึ่งยังมีใช้กับอาวุธradioactive ต่างๆแบบนี้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วจะไม่มีการใช้กันในอวกาศนะคะมันถูกห้ามใช้ Don't misunderstand me. I love the movies as anybody else does, but it's not realistic because it doesn't take into account that beings out there are far more advanced than those stories depict. อย่าเข้าใจผิดนะคะสกอตเองก็ชอบดูหนังเรื่องนี้เหมือนกันแต่ว่าพูดในหนังเรื่องนี้ที่ปรากฏออกมาให้เห็นเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ใช้กันในอวกาศเพราะว่าบีอิงต่างๆความจริงเนี่ยเขาวิวัฒน์จากในหนัง Star Trek มากเลย Now, Ambassador Trillian, they immortalized their bodies over 1 billion years ago by breaking down the molecular bonds and storing the DNA 12-stranded in one of the teardrops in the golden light area around the white core of their being. They stored it. Ambassador หรือที่มาจากเผ่าพันธุ์เซเรนะคะพวกเขามีวิธีการเก็บร่างกายของเขาโดยการแบ่งโมเลกุลเอามาเป็น DNA 12 สายแล้วเก็บไว้ในหยดน้ำหยดหนึ่งอยู่ที่ใกล้ๆ Core Energy The form he's showing you, 18 feet tall, is not a physical body. They don't have one. But you could touch it. I mean, they draw from the hue around them, fill this DNA, carry out a mission like he's doing now, then he puts it away. He doesn't have the burden of pushing a body around and eating and going to the bathroom or any of that nonsense.
ambassador Tolarian นะคะก็คือร่างกายที่เราเห็นนะเป็นร่างกายทางพลังงานร่างกายเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแล้วนะคะเพราะพวกเขาเก็บ DNA ไว้ในหยดน้ำเมื่อต้องการที่จะใช้ร่างกายนี้ก็คือดึงพลังงานของฮิวมาที่หยดน้ำนี้แล้วก็จะมาปรากฏร่างให้เราเห็นเราสามารถจับและสัมผัสได้นะคะแล้วพอแล้วพอใช้เสร็จแล้วก็คือเก็บไปที่หยดน้ำเหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้องกินไม่ต้องเดินไปไหนเหมือนกับคนบนโลก He's holding his two thumbs up with closed fists. There's a golden light around him. It's a bit brighter hue coming from higher up above the void through him. It's creating an oval sphere of light around the circle of beings we are. You're standing there. Don Tiam's to the right. Lam Tiam's to the left. Perry's further to the left. I'm to the right. Ramu's towards Earth. Master Pelham's further out in space. Etta and Din are hovering above Ambassador Trellian. And way up high you can see a figure. Bronze skin, bald head, about 36, with gold eyes, two gold bracelets on his upper arms. He's observing things. That's Satnam. เราเห็น ambassador Tolarian กับมือแล้วก็ยกนิ้วโป้งขึ้นมานะคะเป็นการดึงพลังงานที่อยู่จากที่ข้างบนลงมานะคะแล้วก็เป็นพลังงานแสงสีขาวทองที่เป็นวงรีคลุมพวกเราไว้ทั้งหมดทุกคนดอนเทียมอยู่ขวามือของคุณติ๊กแรมเทียมอยู่ซ้ายมือแพดดี้ขยับออกไปทางซ้ายนะคะส่วนสกอตออกไปทางขวาแล้วก็มีบีอิงต่างๆยืนเป็นวงล้อมมีมาสเตอร์รามูอยู่ฝั่งโลกมาสเตอร์โอเปรัมอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแล้วก็มีเอธาเด่นขึ้นไปก็คือซัดนามนะคะก็คือศีรษะล้านมีกำไลทองอยู่ที่ข้างแขนนะคะรูปร่างกำยำยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อคอยสังเกตการณ์ If you want to play across the void in the upper realities where there is no negative nature, you have to go through Satnam. And he's already approving you. I mean, he's just looking at potential in beings. That's what he does. ถ้าคุณติ๊กอยากไปยังเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปคุณติ๊กจะต้องได้รับการอนุญาตจากซัดนามนะคะแล้วซัดนามก็อนุญาตคุณติ๊กแล้วนะคะเพราะมองเห็นในความสามารถของคุณติ๊กที่จะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง When I first journeyed across the void and met Satnam, I didn't put him on a pedestal and worship him. I befriended him. I walked side by side respectfully with him. And we've had this co-creative relationship ever since. เมื่อครั้งแรกที่สกอตได้เจอกับซัดนามนะคะสกอตไม่ได้ยกซัดนามให้เป็นเหมือนกับให้กราบไหว้บูชาแต่ว่าเดินเคียงข้างกันเป็นเพื่อนกันด้วยความเคารพนะคะตั้งแต่นั้นมาทั้งคู่ก็คือสามารถทำงานร่วมกันได้ When Tantiam and Lamtiam, you're this pure energy form, about 36 as I mentioned. You are a spherical being hovering above that form. They are spherical beings hovering above the forms they are, and they're pointing out in space, past this field of energy. You can see a ship out there about 30 feet in diameter, with 3 semi-spheric pods on the bottom, surrounded by a blue anti-gravitic light. ดันเทียมนะคะแล้วอยู่ข้างๆคุณติ๊กเองมีร่างกายทางพลังงานแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทั้งคู่นะคะชี้ขึ้นไปเหนือพลังงานแสงสีขาวทองที่อยู่ล้อมรอบพวกเราได้เห็นยานบินนะครับขนาดประมาณ30ฟุตแล้วก็มีลูกมีครึ่งวงกลมอยู่ที่ใต้ฐานแล้วก็มีแสงสีฟ้าอ่อนเป็นแรงต้านแรงโน้มถ่วงคลุมรอบๆตัวยาน That ship is a scout class ship. It comes from a longer vessel, a mile long, that is stationed in the ice rings that make up the rings around the planet Saturn. And it's there to protect people from themselves. And on the front cover of the Savior's Agenda book, you actually see it. ยานนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นยานลูกที่มาจากยาน Emerald นะคะที่อยู่ที่ดาวเสาร์เป็นยานลูกที่คอยบินสำรวจตัวตาเพื่อไม่ให้โลกเนี่ยทำลายล้างตัวเองนะคะไม่ให้คนบนโลกเกิดทำอะไรไม่ดีขึ้นมา It's a carbon fiber, it's advanced metallurgy, you might say, but you can see right through the hull because you are an atma. You are not matter. You are not nuclear energy. You are the energy behind that. And you're looking at 4 couples on that ship. ยานนี้นะคะคุณติ๊กสามารถดูได้บนรูปบนหน้าปกหนังสือ Desiree นะคะแล้วพอคุณติ๊กก็คือแอดมาสามารถที่จะมองทะลุวัตถุอะไรต่างๆได้ก็จะเห็นว่ามีคู่ผู้หญิงผู้ชาย4คู่อยู่บนยานนี้ 3 are operating a semicircular control console with faceted luminous crystal controls. 2 are sitting in a lounge in the back with their heads to their chest, apparently asleep. 3 คู่นะคะก็คือกำลังทำงานอยู่กับปุ่มคริสตัลที่เป็นรูปคอนโทรลรูปครึ่งวงกลมนะคะอีก1คู่เหมือนกับว่ากำลังนั่งหลับอยู่หลังยาน You look beside you and realize that Dantiam and Lamtiam are there beside you. They are the beings that have left
The Atma has gone beyond that body, put it in a trance state called sleep. They're out here to remove secondary implants. แล้วคุณติ๊กเองก็เห็นดาวเทียมแรมเทียมที่ยืนอยู่ข้างๆคุณติ๊กนะคะก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานที่เขามีร่างกายอยู่ที่ยานบินที่นั่งหลับอยู่นะคะพวกเขาออกมาจากนอกร่างกายของเขาเพื่อมาเอาอิมแพลนต์ออกให้คุณติ๊ก The being you are has a huge electromagnetic field around it. Just like the planet Earth, they're identical. แอตมาตัวตนของคุณติ๊กเนี่ยมีสนามพลังงานขนาดใหญ่อยู่ล้อมรอบนะคะเหมือนกับสนามพลังงานที่คลุมอยู่รอบโลก Your physical body on Earth, unlike what people on Earth believe as this little colors near the surface or an aura, is got a huge electromagnetic field around it too, from the top of your head through the bottom of the spine. They're connected. ซึ่งร่างกายของคุณบนโลกที่เราเรียกว่าแอตมาเป็นสนามพลังงานแต่คนบนโลกเข้าใจว่าเป็นพลังงานแคบๆนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นพลังงานขนาดใหญ่คลุมตั้งแต่เหนือศีรษะจนรอบตัวของเราเลยนะคะสนามพลังงานรอบตัวเราร่างกายของเรากับแอตมาเนี่ยเชื่อมต่อกัน The Atma you are cannot be implanted. It's in the field that surrounds it, and that's where these artificial programs are that mess with people's nervous system on Earth to misdirect them away from knowing who they are. ในแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราไม่สามารถถูกฝังด้วยอิมแพลนได้นะคะแต่อิมแพลนนี่คือจะฝังในสนามพลังงานที่ทำให้เราลืมว่าเราเป็นใครนะคะ So they're pointing to you and you're looking up. This is this human-like form, right, with eyes, so you can objectively see what's happening to yourself. ทั้งคู่นะคะชี้ไปที่สนามพลังงานที่รอบๆแอตมาคุณติ๊กที่มีร่างกายทางพลังงานก็สามารถจะมองเห็นได้ทุกอย่างเป็นปกตินะคะว่าคุณติ๊กก็คือนี่คือตัวตนของคุณติ๊กด้วย Out in that electromagnetic field, about 2/3 of the way out in it, is a triangular connected oval spheres of light about a foot wide. Those are secondary implants. You don't want them there. ในช่วงเศษ2/3ของสนามพลังงานมันจะมีตัวเราเรียกว่าเป็นแสงวงรีสีขาว3จุดนะคะมันวางเอาไว้ซึ่งคุณติ๊กไม่ควรจะเก็บมันเอาไว้ Tantiam and Lamtam are moving you around. There's one located on the lower left area, 2/3 of the way out in this field, not in the Atma, outside the golden outer layer of the Atma. There's one on the right side. There's one up higher, near the North Pole of this electromagnetic field, but not in it. They're in a triangular pattern. So they're going to move you over to the one on the left. And then Dantiam goes in with his hand, with the greatest ease, lifts it out. The energy smooths over. It means the beams between them have turned off. And they're putting it up in front of your face so you can see what's in it. ตัวอิมแพลนตัวนี้จะมีอยู่3ตัวนะคะมันจะอยู่ในช่วงเศษ2/3ของสนามพลังงานไม่ได้อยู่ในแอตมานะคะอันนึงอยู่ทางด้านซ้ายมาล่างหน่อยอีกอันนึงอยู่ทางด้านขวาและอีกอันนึงอยู่ทางด้านบนเหมือนกับเป็นทางขั้วเหนือซึ่งทั้ง3จุดเนี่ยมันจะถูกเชื่อมต่อด้วยเส้นพลังงานเหมือนกับเป็นเส้นแสงนะคะตอนนี้ดอนเทียมแรมเทียมเอาออกมาเอาอันตัวซ้ายออกมาจากสนามพลังงานเพื่อให้คุณติ๊กดู And as you begin to look into it, because they're turning it on, without the negative part that's behind it, you see yourself aboard a large ship. It's 10 miles long, it's cylindrical, it has a blue anti-gravitic light around it, has a bridge control on one end, the identical one on the other. This is one of the bigger vessels out in the galaxy, part of the Galactic Alliance. คุณติ๊กเองเห็นคุณติ๊กเนี่ยกำลังเข้าไปในยานที่เป็นรูปทรงกระบอกยาวเป็น10 กว่าไมล์เลยนะคะแล้วมีศูนย์ควบคุมอยู่ทางด้านหัวและด้านท้ายของยานเป็นหนึ่งในยานที่ใหญ่ที่สุดในกาแล็กติกเลยก็ว่าได้ You're sitting behind one of these semicircular control consoles, a captain, I guess that would be the relative rank, and you're looking out through this view window at these beautiful, big, blue, white, young stars. 10 of them. คุณติ๊กเองนะคะนั่งอยู่ในยานที่เป็นแผงควบคุมเป็นรูปครึ่งวงกลมน่าจะเป็นผู้เป็นกัปตันของยานนะคะมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเหมือนกับดวงดาวที่เป็นสีน้ำเงินขนาดใหญ่นะคะอยู่ประมาณ10 ดวง The uniform you're wearing, there's an admiral standing behind you, and there's another woman on the right, a woman on the right, several on the left. You got a uniform on that has a silver galaxy on the right chest,
a four-sided gold-sided pyramid above the nucleus, quartz cap, and 3 blue stars in triangular formation. มือนี่เหมือนกับนายพลของยานยืนอยู่ด้านหลังคุณติ๊กนะคะแล้วด้านขวาและด้านซ้ายของคุณติ๊กก็คือมีเจ้าหน้าที่เป็นผู้หญิงอยู่ประมาณ2-3ประมาณจำนวนหนึ่งทั้งด้านซ้ายด้านขวาคุณติ๊กเองสวมใส่ชุดกาแล็กติกนะคะโดยมีเครื่องหมายกาแล็กติกอยู่ที่อกขวาก็คือเป็นซิลเวอร์กาแล็กซี่สีเงินนะคะแล้วก็มีพีระมิดแล้วก็เป็นควอร์ตด้านบนยอดนะคะแล้วก็มีดวงดาว3ดวงที่อยู่เหนือกาแล็กซี่เหนือพีระมิด As comparison, the mile-long one in the ice rings of Saturn. Well, that's very small compared to this 10-mile one. คือถ้าเทียบกับยานที่อยู่ที่น้ำแข็งที่วงแหวนน้ำแข็งที่ดาวเสาร์กับยานที่คุณติ๊กนั่งอยู่ดาวที่ดาวเสาร์เล็กกว่ายานลำนี้เยอะเลยนะคะ You're operating in a star system people refer to as the Pleiades, 7 sisters, but there are many more than 7 that you can see with the naked eye and thousands of stars and planets behind them. ตอนนี้คุณติ๊กก็คือกำลังมองสำรวจดวงดาวที่เราเรียกว่าในกลุ่มดาวลูกไก่นะคะซึ่งคนบนโลกเข้าใจว่ามันมีเพียงแค่7 ดวงจริงๆแล้วมีเป็นพันกว่าดวงเลยในกลุ่มดาวนี้ There are several hundred crew members on the bridge and walking in and out of triangular opening doorways down hallways that are lit. They have different skin colors, different lengths of hair, some bald, snake-like eyes, snake-like skin, no scales, bipedal, humanoid. And you can see all these beings from all these worlds are part of this crew. คุณติ๊กเองนะคะในยานลำนี้ก็คือเหมือนมีเจ้าหน้าที่ไม่แน่ใจว่าเป็นแสนคนเลยนะคะเดินผ่านประตูเป็นช่องประตูที่เป็นเขาเรียกเป็นทางเดินที่เป็น3 เหลี่ยมเข้าออกขึ้นลงอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งแต่ละคนมีสีผิวสีผมเผ่าพันธุ์แตกต่างกันนะคะทำงานร่วมกันบนยานลำนี้ You have actually kind of a blue hair and blue eyes with green pupils. It's really good looking, really. Slightly longer earlobes than people on Earth, about maybe 35, 36. But the way you look here is many hundreds of years old. คุณติ๊กเองอายุประมาณ35 ปีนะคะผมสีน้ำเงินดวงตาสีน้ำเงินตรงกลางของ Hold on. Something's happened to his camera or something. We'll wait. Let's record this, stop it, and we'll have 2 parts, okay? Part 1 and part 2. Tell him. โอเคไหมคะสัญญาณโอเคไหม He got to turn on his microphone. เปิดไมค์ก่อนนะคะมุมล่างซ้ายสัญญาณโอเคไหมคะ Okay? ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วครับนะครับ โอเค เดี๋ยวครับภาพเดี๋ยวนะครับผม Breaking up a little bit. Yeah. It looks like his video's broken up.